Salam ripengrang, ia video-o an·ching Diksha app-o dakgni kamrang ba project-rangko maikai matchotatgen uko ma·sina man·gen. Uni gimin, ka·mao mesokgipa gita ja·rikna name nirikbo. Skanggipao, nang·ni mobile phone-o Diksha app-ko download ka·ama ka·kuja name nichengbo. Donga ong·ode, nang·ni profile-ko, nang·ni district aro state-ni gita ka·gni kamko, aro gipin nanganirangko HD-o segate donaha. Na·a on·gimin link ba QR code ba project type ba file-o mesokgipa program type-ko jakkale nang·ni dakgni kam ba project-ko oe nina man·gen. Da·o na·a project page-ko oe niani ja·mano Start Improvement button page-ona re·angbo. Na·a nang·ni kamko a·bachengna Start Improvement button-ko sikdepo. Start Improvement button-ko sikdepon, na·a ia page-ona re·angbo. Hai da·ode project page-ko nigopna. Kosako project-ni bimung donga aro uni ka·mao program ingipako nikgen. Uni ja·mano na·a Share, Edit Files aro Sync ingipa icon-rangko nikgen. Ia page-an nang·ni kam baditana matchotrikrikenga uko mesokgen. Jensalo nang·ni ka·gni kamrang matchotaha, Start Improvement button tangseke ching·gen. Na·a project-ni chu·gimik kamrangko ninaba man·gen. Project Details ingipako sikdepo. Unon na·a project-ni dingtang dingtang kamrangko aro sualtaigipa kamrangko, project-ni miksongani aro kam ka·ani somoiko uina man·gen. Details tab-ko sikdepbo aro edit ka·na ba taridaptaina task-ko sikdepbo. Aro task-ko na·a tab ka·na nanggen. Task Details tab-ni ning·ao task-rango namchapgipa, skie ra·anio jakkalgnigipa ba dakgni kamrang, jekon learning resources ine agana, uko oe nina man·gen. Maikai an·ching ka·gni kamko matchotna man·gen? Hai nina. Na·a matchotna sikode, task-ko sikdepo. Task Details tab-ni ning·ao na·a basako kamko matchotna nangnikenga, tarikko on·bo. Nangdapode sub-task-ko add ka·bo. Jensalo task-ko matchotaha, Completed ine unikoa OK ingipako sikdepo. Ka·gni kam ba task-ko matchotrikon project-oba dingtanganiko nikgen. Task matchotahaon ba task-ko completed ine mesokon, task ba ka·gni ba kamni sakki ba evidence-ko on·chapo. Add Files ingipako sikdepo. Nang·ni sakkiko upload ka·aton, nang·ni consent ba na·a on·na sikama sikja, uko sing·gen. Uno na·a bakosko sikdepe tick ka·bo aro Upload ingipako sikdepo. Da·o Attach Files-ko sikdepo. Mai sakkiko aro banoniko ra·bagen. Select ingipaoniko basebo. Nang·ni on·na nangnikenggipa sakkini file-ko obo. Na·a changsanon baditaba ge file-rangko seokna man·gen. Nang·ni attachment successful ong·ahaode, Continue ingipako sikdeptaibo. Na·a baditana task-rangko matchotaha, indaken uni sakkiko on·daprikrikangna ba file-rangko attach ka·rikrikrangna man·gen. Nang·ni attach ka·gimin file-rangko nina Files option-ko sikdepo. Uano na·a nang·ni on·gimin noksarangko aro video-rangko niken. Hai da·ode project-ni task ba kamko ka·engmitingo maikai project-ko sync ka·gen, uko niangskana. Na·a project-ni gadangrangko niken. Mingsa task ba kamko matchotahaon, Sync button-ko sikdepo. Hai da·ode project-ko maikai submit ka·gen niangna. Jensalo na·a pilak task-rangko matchotahaon, project status ba kamrang matchotani chinko mesokna tangseke ching·e mesokgen aro Submit Improvement button-ko mesokgen. Da·ode nang·ni matchotgimin project-ko submit ka·na Submit Improvement button-ko sikdepo. Mingsako name uibo. Jensalo na·a submit ka·man·aha, unon project-ko jekoba dingtangataina man·jawaha. Nang·ni project-ko submit ka·man·ahaode, na·a chu·sokani message-ko niken. Indake ong·ahaon, na·a nang·ni chu·sokgipa project-ko nang·ni nangnikgipa jenaba share ka·na man·gen. Maidake project-ko share ka·gen? Hai da·o nina. Nang·ni project-ko na·a PDF file-o submit ka·na skang ba ja·manba share ka·na man·gen. Project-ko share ka·na Share option button-ko sikdepo. Unikoa Sync and Share ingipako sikdepo. Gisik ra·bo. Don't Sync ingipako sikdepman·ode, project share ong·angjawa. Jeo na·a PDF file-ko share ka·na nangnikenga, uni platform-ko seokbo. Da·ode nang·ni project PDF file-o share ong·gnok. Sakantikon mitela, anga ka·donga ia video nisoenggipa sakantina jakkaltogipa ong·aha.